Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan sama manen ni Sofia di tabalay na mari ikang. Adda mare, kanayon laeng amaaldawan. Kunak man no da trabaho na. Jak man ammo mare. Ngemas daawak, taadda tivan amapmapan iti ayan na. Addamot laeng dagiti nakamotor. Jak amunoan niya dagiti nakasako, ken nakakarton nga itultulod da. Ambangan met no adda sugar daddy na mare. Ket package dagita. Uno saan, amangan no adda ti trabaho na asaan tay nga ammo mare. Rinabiikat nga adda ti mangmangeg ko akasarsarita na. Amangan met no illegal at trabaho mare. Kastamot laeng ti atap ko mare andeng. Nakapimpintas pa'y met a babae. Adumat nga minti kasta ita a panawan mare ikang. Kayat dati easy money. No siyak laeng. Jak kayat amangan iti makan anag taod iti narugit mare. Agraman ti pinagbayad na iti dayta abalay. Saan tay nga mo no anya tinagtaudan na mare. Ay, ada ibagak kada kayo tatang. Ay nawaw, amukang. Tinagsalitaan nyo manin kin kumarim nga ikang tibagam. Am-amo yun ni Sofia tatang. Diya ka aroba ti kumarek? Apay mo ni Sofia. Kanayon kano amaaldawan amariing tatang. Hindi ako matibibiyang nyo. Kabiyag na mo iday ta anak ko. Sigurado nga illegal ti trabaho na dayjay tatang. Ngamen, kuna ni Marii kang kanyak. Adda ti van ken nakamotor amapmapan iti ayan na. Saan lang aday tatang? Mangmangag ti kumarek nga uray rabii adda kasarsarita na iti cellphone na. Anya? Nalabit a customer na dagijay. Nasaya at ano adda ti customer na anak ko. Anya tinasaya at ijay tatang. San tayo mat nga amaw no anya ti pangrabii at trabaho na. Anya tamu tayo. Amangan no sa bali mat tilakla ko na dita. Itay pa bambantayan ti urasan tayo ikang bangay. Addalaeng ti ururasa, Ronnie Lakay. Ay nawaw. Agalas 10 manen iti agsapa. Ngem saan pa'y anak kariing day ta Sofia? Pag kunaamot asaan pa'y anak kariing di tao. Wen ata saan pa'y mat analukatan ti tawa ken ridaw ti balay na. Ay pa'y bakit? Madama siguro ti panaginanana. Mano abulanen amadlaw ko ti kasta lakay. Kasla okay laeng ken kuana no maaldawan. Saan pa'y samot ken ngagtrabaho? Awan ti bibiyang mo ken Sofia bakit? Saan mo't asika timang pakpakan kan kwa na? Ay nalakay, sa bali nga road nagparparik na kanya. Anya nga tajay night shift at trabaho na. Uray rabi, at dati mangmangag ko akasarsarita na. Lalaki na siguro. Lalaki at hagusan? Kita inton malam. Addan tumanen ti umay anak ang motor, lakay. Addan samot ng tidakas nga aramiden da di tabalay na. Sana nasaya at apagpampanunutam iti dakas ti karuba tayo. Kaputad di mo amo ti husto a kinatao ni Sofia bakit? Naimbag amalam mo manang ikang. Kastamot kan ka, Sofia. Ay, dumagas kayo pa'y atag kapi tayo. Ay nawaw, addan samot ti dakas sa plano na kanya. Anya ti kunam manang? Tikunak,
Inton maminsan laengen, Sofia. Ay, narikatan. Ang mga nuumunagak iti balay aginatang mo, katanya pa iti mapasama kanya. Ada ka din napatag-alakad mo, manang? Ayawan mo't kit de. Kagap-gapuk laeng iti tirsina. Iso anas ken nga agawid akong, tagluto akpay iti pangrabyan me. Okay. Inton maminsan tulangan, manang. No saan ka abisi akit, umay kalata dito'y balay. Ngam, except iti rabii. Tapa nagtrabahok iti rabii, manang. Ay uun. Umayak to no saan abisi. Nakitak akin na sarita na katikaruba tayo itay ika. Lakay. Iyay ayab na ti kape. Ay nawaw. Pinagustom ko man Kasanungay no adda ti ilaok na iti kape. Kat saan akong makaawid dito'y balay, lakay. Si kakit di mo't. Madlaw mo't iti panaggrup-grupa ni Sofia na dalos ti kaunggan na. Tapno ibagak ken karoni. Saan arupa ti basaran ita apanawon. Mano abulan ng tinapalaba, sipot imakar deta Sofia ditoy. Ngam aging gaita, saan kayo pa aklos? Ay, talaga asaan lakay. Diyak kaya ti makipagayam ken kuana. Makarik na akman iti butang, no kasta nga addaak iti paraangan na. Kasla adda ti saan anasaya at amapaspasamak di tabalay na. Nakita mo nga raw. Saan mo't kit day? Ngun iso ngaming ti marikrik na kroni lakay. Ne, kanya taramidin nyo dito'y kabakiran tataton nyo. Mangayo akrone. Awan nga minin ti maisong raw. Agkuyog tayo nga rodin tata. Isumot lang ti makagapong ay mayak. Rode, masaludsod ko man. Adda ka din ni andeng itayan niyo? Adda tata. Madama nga agkapkapidakin bakit ko itay pimanawak. Kunaklaki din no sa dino manin tinapanan na nga tao. Tida nga rod, maumakin bakit ko tata. Isuda ka na yung tagsinsin na ako. Ti baro akaro ba yung ay? Manag-isam mo tata. Ngam saan ka no akayat ni bakit ko ti makigayam kan ko na. Tapay ka lumay. Tatiam muna. Kit adda ti illegal at trabaho ni Sofia. Iso aka na yun ang maaldawan. Ayun, malagip ka. Kasta tinakuna ni anding kanyak ili na minsan. Pustaan ta, Mari Andeng. Aldaw tumanen amari inday ta akaaruba min. No anya launay ti aramiden na no rabi mare. Apay amaaldawan na kanayon. Saan tayo nga mo, Mari? Kasla delikado ti sumrek iti balay na. Ang mga nuadda ti ilaklako na di tama, Mari. Anya kumangay ti ilako na mari ikang. Anya ti mailaklako no rabi aya, Mari. Serbisyo Anya? Isu siguro akanayon ang mapuyatan, Mare. Kita inton malam. Adda manen ti umay anak ka motor. No kasta. Uray malam? Adda customer na, Mare? Siguro, Mare. Diyak amaw, ngam isu mo ti makitkita. Among kade, inimbitanak nga agkapi di na minsan. Ay ngam sanak nga manugot. Apay mat, Mare? Saan akas karina ti agtaluk, Mare? Kasano nga no iguyod nak dita, kat saan akong amakarwar. Ay, sa bagay, husto lang ti naramid mo, Mare. Narigat, no si kamat ti may lakaw. Nangag mo day ta, Mare. Ay nawaw, ungurmat ti motor day jay, Mare ikang. Kunak to, ngaminkan ka, Mare. Adda manenday ta na kamotor. Ne. Kita, Mare. Nagmayat ti isem da, kabayatan ti panagsarsarita da. Ay, Mare, aglamang ka iti kurtina. Ang mga numakadlaw da sirsiripon ta ida. Ne. Anya nga dyan nakakarton nga inted na iti lalaki ang nakamotor, Mare. Anya ang nakakarton, Mare. Sapay, kasla adda ti scotch tape na nalabaga, Mare. Adda pa'y tinakasako.
Impamotor na iti lalaki akadwana, Mare. Anya nga taday jay. Sabali ti agparparik na kanyak, Mare. Anya nga tano ag-report ta ija barangay hall. Ay picturam nga rudin, Mare. I-videom pa ino iso. Kasapulan tati ado nga ebidensya amang panikna nga adda ti milagro ang mapaspasamak iti dayta a balay. Manang Ikang! Manang! Adda ka kadi? Anya ti masapol mo, Sofia? Ay, padigwan kayo, Manang. Siguradok ang magustuhan nyo to'y inlutok a karne ti baka. Ne, nagadon, Sofia? Jak ngamin ka ba ilan nga ibusan? Iso nalagip ko ti mangted kada kayo. Ay, agyaman na ka. Sige, urayom ti kalderom, taiyalis ko ti kargana, ha? Ay, isublim tulatan, Manang. Ay, urayom laengen. Awan ngamin ti oras ko amang isubli di tabalay mo. Awan ka di ti aramidam into na rabi, Jenny? Awan man, Sofia. Apay ka di. Agpatulong ako makan ka. Anya ti maitulong ko kan ka? Kastoy ngamin. Adamanan i-live selling ko abadbado kan appliances into na rabi. No okay lang kan ka. Agpatulong ako ma. Di ka madanagan. Ikan ka iti gunggunam. Anya nga oras nga agrugita? Uray, alas 8 iti rabi. Kaadwan ngamin dagiti customer ko, kat rabi iti free time da. Sige, umayak to. Sana bali, taasidigla ang matibalay mo. Ay na, agyaman ak launay ha. No adda ka akatulungak, sa anak mo't siguro ang mapuyat. Isumit lagayam akanayon ang mapuyat ka. Agla-live selling kagayam no rabi Wan, isumat ti pakakumikumak. Isu aman manulang ang makita dak di tarwan. Ay nawang, nagapuntoy karni, tiba ka bakit? Uy, di mo kutkut yan day taro nila kay. Apay ko ma? Inted ni Sofia day ta, ngamjak kayat akanon. Ay nawang, sapay kasla na imas. Ay ibalang mulatan, saan tayo nga amo no anya ti inayon na iti day ta? Kanjak masigurado, no karni ti baka day ta, no karni ti anya. Unay kakit dimot tan bakit? Ayawanan ti ado asaw. Ano sampay laeng takangkong nga inadubo? Sayang mo dahito no santa o si daan. Yan ta nga ipilit mo ti kayat mo. Ha? Nangamong ka dita. Si daem ano kayat mo si daan. Ngam no adda ti mapasamak ka. Di nakpabasulan rune. Manung aldawan tinapalabas. Sipod sinda ni Ronnie ti karni nga inted day ta akaarupa. Ngam kaslaawan mo tinasakit ang marignana. Ay nawang, apay kasta ti panangkitam kanyak ikang bakit? Adda ka di ti parikot. Lakay, talaga ka di nga awan ti mariknam anasakit iti bakrang mo? Awan mo apay ka di. Kasano ang napasamak day ta? Manual daw di napalabas, sipod sindak ti karni nga inted ti karuba. Ngam awan mo ti mariknak amadi iti bakrang ko. Ay, talagang adda ti ilimlimod day ta, Sofia. Ay, unay kan bakit? Limlimod mo't alawlawatum dita. Mayat mo't gayam ti ag-live selling, Sofia. Katuan, aglalo no big time dagiti customer. Kan, saan ang mabugos dagiti lako? Alaon naktuman nga rod nga assistant mo iti negosyo. Naimbaglaan nga adda ti as-asidag a pagtrabaho. Sika ano kayat mo lakit di? Una, kayat ko ta saan akon ang mabambanog nga agbiyahe. Adayo ngamin ti pagtrabaho ita. Rabi iti pa nagtrabaho ta no bilang. Amumat siguro no apay. Wen, maawata kon ita. Talaga nga ado ti agbuya iti live selling no rabi tasaanan abisi dagiti tattao. No nabannog ka, mabalin mo pa iti agawid. Ituloy tanto ti agtrabaho inton bigat. Okay lang ang kanya.
tulungan kalatan nga agripak. Agawid ak tulat na inton agsapa. Ay nawaw, ni Jenny mo't tinaggapo iti ayan ni Sofia. Anya nga tati inaramid da. Nay. Tika ruba tayo man, di sirsiripan pa kay. Ay nalakay, nakitak ang naggapo ni Jenny iti ayan day ta Sofia. Anya ko matibibiyang mo. Amangan kit din no maisagmak. Saan mo't nga ubing ni Jenny bakit? Amo na tararamidon na. Sa may isa, apay ko maama isagma. Saan tayo nga amuti kinatao day ta Sofia? Kaano laang mat, idi ginatang natibalay daan ti Syuning. Ay, nasken ang makasaritak ni Jenny. Day tangarod bakit? Saan mo pa yung amo ti kinatao na ngam judgmental kan? Anya? Anya ti umay mo ibagama ng ikang? Jenny, adaman ti kayat ko asaludsudan kan ka. Anya day tamanang? Nakitak ngamin amapmapan ka iti ayan day ta Sofia. Makipurpurdiya akan ko manang. Makipurpurdiya ka, katrabi eh. Ulan, rabi ngamin ti trabaho mi. Anya ti trabaho yu aya. Tultulungak ni Sofia iti live selling na manang. No kayat mo kat isend ko kan katiling ti selling account nga usaran na. Ado tila ko na manang. Adda ka di taabado, pangkusina, kandad dumapay. Kasta aya. Mayat ti negosyo na manang. No sumrag ka iti balay na, lako aming ti makitam. Isumat lagayam nga adda ti makitkitak avan amapmapan iti ayan na. Supplier na dayjay manang. No maminsan, adamot ti umay a rider, ta iso damot ti mangidil-deliver kadagiti customers. Amangan kit dino kasapulan na pa'y ti assistant, ta makipurdiyak man mat. Sige, kasaritak to ni Sofia manang ikang, ibagaktukan ka, no anya ti makunana. Pasensya kayo, naaldawanak manang ikang. Napuyatan ak ngamin idirabi ta dumat ti orders ana ipak. Kan umay to ag-pick up ni Manong Henry iti orders inton madamdama. Iso ngamin ti mangidil-deliver. Okay laeng. Ay na, ado magayam ti lakong, Sofia, ading ko. Uwan nga rod manang. Mabalinan a bodega to'y balay. Ita, maawata ko, no apay akanayon ka ang maaldawan. Kasta talaga manang. Aywan kayam, no kayat mo ti agmerienda. Adamat tinapay kan Diyos iti lamisaan. Ay na, kalkalpas ko laeng anangan. Madamdaman ton No kasta nga rod, isurok latan tinasken nga aramidam manang. Nalakalaeng matkit di. Saan ka marigatan? Ay nalakay, at damo laeng ang ti trabaho. Ijay, Iti ayan ni Sofia. anya ti trabaho mo ngay? Iti ayan na tinagapwak itay. Kat ay nawaw, adumat gayam tilako na lakay. Isumat lagayam nga adadagiti van ken motor amapmapan iti ayan na. Nasaya at man tamayat amang purdiyakin ka. Wen, nakasingsingput sika. Kunak, tumat ngaminkin ka bakit? Maawatak itan, no apay akanayon ang maaldawan. Rabi mo gayam piman no ag live selling, ken ado ti customer na sika. Makitam dayta. Ti tao apag pampanunutam iti dakes ide, ket busmon ita, salpag ka. Bigbigatan kay may kamari andeng. Adda ka din ni Mari ikang pare ron eh. Adda iti balay ti karuba, mare. Ay nawaw. Asino karuba pare? Iti ayan ni Sophia, mare. Ay nawaw. Anya ti aramidan na igjay pare. Nag-live sailing day ti rabi, mare. Jak amon o madama nga agpapak da pay lang. Isu nga ginggay ta, ket saan pa nagawid. Rabi iti trabaho da. Isu mo ti free time nagiti buyers. No kasta. Agla live selling gayam ni Sofia. Well, mare.
Isumot ti ko na ni bakit ka. Ay nawaw, maling hinala kami matgayam ka ni Mari Ikang. Bigbigatan nga imay ka, Mari Andeng. Umayak lang ko mabumulod iti charger mo, Mare. Diyak maamong agtrabaho kagaya man, Mare. Siyak nga rod ti mabain kan Sofia, Mare. Live selling mo gayam ti makagapong. No apay akanayon amaaldawan. Kan no apay nga adativan kan motor amapmapan iti ayan na. Ada gayam kasta, Mare. Un, Mare, ay na mayat ti negosyo na. Siyak nga rod ti mabain, tamaling hinala tamagayam, Mari Andeng. Angam, di mon istoryaan iti sabali ti nagsarsaritaan ta iti Mare. Ay, sana talaga, Mare. Nakababain. Sapay plano tati ag-report ni barangay hall. Ay, nawaw! Amuampay ti amin, sakbay nga agsauka. Iti kasta, kat maliklikan ti makuna amaling hinala. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.